Yabona Tam, yabona sawuvese sixabane kwenzima njani ngoba mina ndithanda ugezeleka mina ndiphinde ndizeme igidini yenu mina ndiphinde ngoba ngoku nithi vele nicinga ofana ndishiya iminyaka emininzi kodwa umuntu ngishiya ngenyanga ndiyanixelela besingamakhongo sonke sixhensa sonke ngoku sengathi kutheni ikoko ntseni ijonge le ntweni hayi Tam saya bakutati hayi yenza umva mola sisi right Kolena nje apha emagxeni thombo Ejathi Makwalasi nawe lo hey kwalentene lake mina hey Makwalasi ay fuck off man fuck off uthini intoni ngoku uba Makwalasi kubetha imbyamo ucinga uyintoni sana ucinga uyintoni okanye xolo lo Tam xolo kodwa ngaki ngicaphiswa neentanga zethu okanye kwenza ntoni kuwe mhlawumbi sizintanga okanye kwenza ntoni khawucacise zethu phaa emgidini ngoku mna ndiyokonwaba phaa bona bacinga bafa ndiye kubo phaa andiyanga kubo phaa ndiyokonwaba emgidini phaa nyawo hoyi ndaba rongo ngokukhula nawe okanye kwathini ndaba rongo ngokukhawuleza ndiye entabeni kunawe le nto okucaba ngoku uzawusuka ngapha khandiye emgidini indawo yokuqala xolo lo Tam xolo kodwa ngobana abo bakuhluphayo ngobana le nto manje le nto le ngithi ungibani na le nto na ba le nto le yasemva kwasesikolweni leyasemva kwasesikolweni man nguzuzu ngasesikolweni uzuzu kaloku laa nto ndithanda ugezeleka mna Makwalasi mana ndithanda ugezeleka nyhani mna ingase abantu bandiqhube right maki sulinge uthi amakrwala yithi ababhuti ba amakrwala lumela wena into ongawuyenza kulumela xa uthetha ngathi ngoba sengibadala kuwe asalingani boy asalingani andasubuya silingane tu yo hayi ke awunguMakwalasi mxolo Makwalasi konto enze kuyo apha Tam into enze kuyo ta vumxelela uyabona nge-16 kaJulayi kwakwaziwana mntanam 16 kaJulayi ikrwala ngalinye kodini hayi 16 le kaJulayi siya kuyo uzukhangela apha mjika apha kutsolo mntanam andifuna nobe ndithetha yangiqonda ikrwala ndiyiqune ndiyiqabele soze ndigeza lo mntwana le ntwana le ibingandibethi ibingandigqibi imali le ntwana ibingandigqibi sengamakhonko sonke ngoku izondenzela loo iyawudibana lo ayakha yawo alaza mntanam uyamazi mani ezile sozingamazi ezile lo buhlala naye esikolweni nigxameza nonke njengongamazi mo uyamazi uyawudibana phani nje bawela kwawena kodini wena le nto umaneyenza nina nge-16 kaJulayi useve lo date lo Julayi siya kuyo yaphuma yakhe apha kutsolo apha mjika kutsolo apha mjika so wena uzawuphinda uqule ekhabeni kwedini ikwekwe utheni ucinga bafana umntu ongibhuti awungomntu ongibhuti sana abosulela xa kuthethwa ngomgidi mgidi ngomntu wonke nathi sine-beneficial uthi kulo ezile sitheni siyabiza